Таханлерчу дийнахь бусалба нах маьӀ-маьӀна пачхьалкхехь Ӏаш бу керстанех. Кху меттехь дика догӀале уьш дӀабоьлху, юха цигахь керста нах царах кадетта. ХӀан, хӀинца догахь дика догӀале бусалба нах цига дӀабоьлху, цигахь керста наха царах кадетта. Ва тхуна гӀо де, тхуна тӀехь хӀуннехьниг, минехьниг деш ду, тхо хьийзош ду. Эцу бусалба нах кхечахь болу керста нахе олу. ДӀа юха керста наха олу: «О, эш уьш хьийзош бу, къаьхьа дича гур, бусалба нех, эцу нехан бакъонаш галйохуш ю уьш. Эш нах бойуш бу, бехк боцуш», бохуш, тӀолу къамелаш ду дӀакхайкхарш. Амма бухахула олу цара, хӀокху керста наха вукху керста нахе: «Охьа ата иш, багабе, хӀаллакбе». Бухахула кхин дуьйцу шуна цара. ТӀохула вайна хозуьйту цара, хӀокху керста наха хӀокху бусалба нахана тӀехь деш дерг а, хӀокху керста нах шайна ца деза бохуш, тӀохула дуьйцу шуна цара. Амма церан дегнаш цхьаъ ду шуна. Бухахула хӀокху керста нах цу керста нахе олуш ду шуна: «Цхьаьллиг цхьаъ ма валийталаш, ша верг а охьа аталаш». ЦӀераш йохур яц вай, дукха керста нехан пачхьалкхаш ю, дукха бусалба нах цигахь хӀаллакбеш, хьийзош, набахти чохь, шайн хӀусамийн дай боцуш, шайн бахаман дай боцуш, шайн догӀмийн дай боцуш, хӀара бану Исраил цхьана хенахь хилларх терра. ХӀара бану Исраил цхьана хенахь хилла хиларх терра. ФирӀавнас хьийзийна уьш. Лайш бина, зударийн дай боцуш, берийн дай боцуш, таханлерчу дийнахь хьажал, бераш хьадаьхний. ТӀаккха хӀунда аьлча цига язъян мегий юха бераш схьадаккха? Хеттарш ло. Хьенан бехк бу уьш хьадахар? Хьа а бехк бу, хьа а бехк бу, хьа а бехк бу, хӀора бусалба нехан, хӀора бусалба стеган а, хӀора бусалба зудчун а бехк бу. Нагахь санна моьттуш балахь бусалба нах, шаьш хьийзийча шайх къахета деза, тӀаккха шаьш хьийзийча и керста нах бехке бу. Уьш хьийзабар бехке керста нах бац. Уьш хьийзабар бехке барт ца беш болу, АллахӀан муьтӀахь ца хуьлуш болу цу бусалба нехан бехк бу иза.